Mae rai bobl wedi penderfynu mynd i brifysgol arbenigo mewn maes ac wedyn yn llwyddo i ddod â'r maes yna nôl i'r stafell ddosbarth i newid gwahaniaeth, i agor meddyliau blant o ran beth gallen nhw'n wneud a sut gallen nhw ymddiddori yn rhywbeth. Os edrychau i ar ymhyngiau dwi'n ei ddysgu, mae jyst gweld disgybl yn dod yn fyw gyda drama ac yn penderfynu dilyn hynny wedyn fel gyrfa. I fi, dwi wedi rhoi blas iddyn nhw ar rhywbeth sydd wedyn wedi penderfynu ar bar lwybr maen nhw moyn dilyn am weddill i bywyd nhw. Mae hwnna wedyn yn gwneud i chi deimlo bod chi wedi bod yn rhan o ddatblygiad unigolyn. A dyna beth yw e. Dyn ni gyd yn rhan o ddatblygiad. Mae'n berthynas gyda'r cartre a gyda'r ysgol i sicrhau wedyn bod gyda ni dinasyddion y dyfodol. Nes i ddechrau off fel athro arferol, fel pawb arall, 5 mlynedd hapus o ddysgu fel athro. Wedyn daeth cyfle i fi ddod yn is-bennaeth y chweched yn ysgol Glantaf. A mi oedd e'n cyfle wedyn i weithio gyda staff profiadol oedd eisoes yn y swyddi. A wedyn, oedd y profiadau hynny wedyn yn gweithio gyda blwyddyn 12 a chylchdroi mewn i 2 ar 10. Felly oedd e'n dda i weld disgybl yn hun. Daeth cyfle wedyn i fynd am swydd pennaeth blwyddyn 7, oedd hefyd yn swydd pontio. Roedd reina wedyn yn profiadau ysgol gyfan. Mae nhw'n traws sectorau, mae nhw'n traws cyfnodau allweddol. A reina wedyn nath roi'r cyfle i fi ymgeisio am swydd wedyn pennaeth cynorthwyol. Dries am i o'r swydd fan hyn yn Llangynnwyd, mi ges i'r swydd, ac felly des i yma wedyn gyda'r rôl academaidd yn cyflwyno'r bac, ond hefyd wedyn gyda'r ochr fugeiliol, edrych ar systemau bugeiliol, cyfrifoldeb dros cyfnod allweddol 3 a gweld sut oedd hynny'n datblygu. Yn gloi iawn, dath cyfle wedyn i fi ddod yn ddirprwyn yr ysgol, ar ôl 2 blynedd yn y rôl yna, yn cyrraedd y rôl yma fel prifathro Llangynnwyd, a nawr ar siwrne newydd, a daeth dwi'n edrych mlaen ato'n fawr. Mae'r cyfrifoldeb o ddod yn brifathro yn rhywbeth dwi ddim yn meddwl allech chi baratoi tuag ato. Mae'n cyffroes. Mae yna elfen le dwi'n teimlo, mae yna gyfrifoldeb gen i fi i sicrhau bod pob disgybl yn yr ysgol hon a phob aelod y staff yn cael tegwch ac yn llwyddo. Ond mae hefyd yn rhywbeth doedden ni ddim yn sylweddoli byswn i'n neud os ydych ni nôl fel o'n i'n dechrau off ar yngyrfa. Ond wrth gamu trwy'r cyfrifoldebau ar hyd y blynyddau, i chi'n cael blas am bethau eraill, am brofiadau newydd, sydd wedyn yn cael ei asio gyda'i gilydd i chi sylweddoli, wel, un cam sydd nesaf, hwnna yw'r swydd uwch arweinydd yr ysgol gyfan. Egwyddor pwysig i fi wrth arwain yr ysgol hon yw i sicrhau bod pawb yn teimlo'n rhan o dîm. Mae e gallu teimlo yn frawychus wrth ddod mewn i'r proffesiwn bod chi'n sefyll o flaen y dosbarth, o flaen cynulleidfa o 30 o ddisgyblion sydd yn aros am addysg. Ond fel cyn athro drama, dwi'n un o'r bobl yna sy'n meddwl, wel, chi yw'r actor, chi yw'r person sydd yn perfformio, chi yw'r person sydd yn ceisio tynnu'r gynulleidfa yna mewn i'r byd yma chi'n ceisio cyfleu o'i blaen nhw. Ond fel unrhyw actor, chi ddim ar ben eich hunan. Mae yna dîm o bobl tu ôl i chi. Os mae gennym ni dîm hapus o staff, bydd yn golygu wedyn bydd gyda ni tîm hapus o ddisgyblion. A dyna'r nod.